Kaisa life ro stages hin tongo. Cherai rokni stage, childhood, hai khe ba adulthood, hai khe adulthood hwnkhe kaijakma jora, hwnkhe bura wngwi kwthangma jora. Actually, chini je, mane je stage o tongo chwng, o stage ni importance no realize ma khainai. Jara sikla, mane lekha pora pai tongnai rok, borok bo ye, ang sanchumo khe, no je poremo, porai tongma abo kaham kheno poraiya aswk jora college tolege paikha hinkhe, no sori rokno thik khe tingdi, norok imang je imang chwrai pho imang nuk phainimo, mono thwi hani norok kosto khedi. GD mane general diary. O general diary onek important kaisa boi, chwng police station o thana o 24 ghonta no maintain choli tongo omo. Jekunu police officer bo tamo khlai, tamo khaiya, bini staff tamo, mane every activities of police station is recorded in that particular book. Hwnkhe o book ono, o book ni hoite no, mane chini duties rok bo wngo. Hwnkhe jodi se chwng court o kunu ya kunu warrant wngthung, writ wngthung, jekunu chwng baire thangmano oro pura A to Z maintain khaijago o. Hwnkhe mane court bo accept khaio. Khulumbai khe, nono haino hai lamsok phiro ani Kothok Podcast ni latest episode o. Ao, ang nongno kok rwma haino, ang nong bagwi haino hai kwtal episode twi phaikha. Tini chwng chini episode o je naroi motono mankha, bo wngkha Sub Inspector Tripura Police, chini Sir Rajendra Reang. Tini chwng bini khuktwi no khwnai mannai, bini journey, bini story, belai khe belai khe inspirational, tamo hwnle bo khoroksa belai khe belai khe humble family background ni borok. Hwnkhe tini chwng bini story ni through twi ang poito khlaio, chwng belai khe motivation mannai, chwng confidence bo mannai hinwi ang poito khlaio. Hwnkhe ang tei swk late rwui, let's start our podcast. Puila nwng ani sir no lamsogo, ani Kothok Podcast o nwng bahai tong? Hambai, ang belai khe tongthokjak. Waisa o channel ni hoite no ang nai nai kisa inspired wng tongmani. Amo teibo jora mankha. O same channel o phai norok bai kisa kok rok salai malainani. Sir no belai khe hambai phaima bagwi. Hwnkhe ang sir no koi sinai, nwng puila no nini sinimung sono kisa kaham khe sai khwna di sir. Acha, ani bumung khe Rajendra Reang. Ani kami hwnkhe Gondasora ni no ang. Thana aro elaka ni no. Hwnkhe ani buma bupha chwng tabukbo kwthang tongkho. Borokni hoite no ang chwrai phansini o jaga o no poraiwi torwi phaikha. Belai khwnathok sir. Sir nwng khe swngna muchungkha. Sir nini journey, nwng tabuk je position o tongo, aboni swkangni nwng je journey nakha, tabuk o position sokphaina bagwi, aboni chwngno story khe sai khwna di sir. Thaising sama hai ang chwrai jora ani Gondasora elaka o no porwi phaikha. Aboni twrwk twrwk torwi, buma bo chwng saktharma bai rang puisa kwrwi phano ang kosto mosto khe baire rogo ano ani ma baba chwng huk khai kheto khai phano porwi rikha. Borokni kosto bai no tabuk je position o ang tongo, ang uansukmani koi, ang uansugwi tongmano je borok kaham kosto khaima bagwi no ang sakbo kosto khai no o post o mankha hinwi ang asa khlaio. Belai inspiring sir hai se. Haiphano ang sir no kisa koi sinai, sir nwng tabuk bo department o khai tong, abo to nini interest nugwi bui sai mankha na, hwnkhe nwng bo position o tong, abo samo khe sai khwna rwdi sir. Ang tabuk Tripura Police no sub inspector khai tongo. 2020 corona jorao no ang o mane sujug no mankha je police o habwi kaisa je chwrai phangsini imang tongmani je kaisa police officer wngwi chini je somaj hai khe ba je law and order twi je mane ko kam bui nangma jorao bahai khe chwng thangwi bono jora rwi man, borokni je kosto no chwng bujiwi solve khai man, omono no uansugwi ang police o hapmani. Hwnkhe tabuk ang khe sub inspector post o tabuk Tripura Police o tongo. Belai, belai mane kaham position no sir tongo nwng. Hwnkhe sir ang swngna muchungma kha tabuk, tabuk nini o post nini o je job mana bagwi tamo tamo process twi ma thang abo chwngno khe sai khna di sir. Puila khe recruitment board sub inspector o kaisa hamnani hinkhe, Tripura Police Service Commission, TPSC, TPSC ni hoite kaisa recruitment board. A recruitment ni board ni hoite no kaisa post o nokhoro sub inspector hinwi. Hwnkhe aro form fill up ma khaio. Amoni hoite first physical test wngo, kharnani, barnani, nini sori lokmani, omorokno joto naijago. Amoni pore jara pass wngnai rok, jara pass wngkha hwnkhe borokni bagwi written wngo. Written wngmani pore se kaisa final round wngo, viva rok. Viva ni pore khe kaisa selection wngo. A selection ni pore no final merit baikhogo ta. Mane sir belai rigorous no ta process, selection process. Puila ni simi no, running ni simi no maximum kwlaio. 10,000, 12,000 rikha hwnkhe aro, aroni bisingo se romdi. Koita rok post sir? Yearly? Chwng yearly kunu omo hai kwrwi, chwng ko 2019 o rimani. O jorao 43 post se tongo. 43 post ni bisingo romdi applicants to bangmano, aroni bisingo kaisa post o tin jon khe final ko viva o najago ta, 1:3 khai. Hwnkhe je best borok no selection wngo. Hwnkhe sir nang swnam sota sir, why police of force nang, nwng sangsap saka, nwng nini naikini aim tongmarok chwraini simi no. Sir, nwng tubu khe kaham khe sai khna nwng tei choose khai kha, je nini profession no. Chwraio, jephuru chwrai wngo, aphuru ani uansukma tongmani je dress kanwi, mane star rok thepawi, mane pistol rok twi, kwbangma kaisa, kaisa childhood ni joto childhood chwrai rok abo kaisa dream no. Omo kaisa tongmani je dress chumui, mane romdi uklogo oko staff rok twi, phuji rok twi, kaisa security twi, guri guri na rok omo hai khe oko tongma ta. Hwnkhe aroni bisingo no tabuk same no sub inspector jodi se bo duty thangkha bini loge staff rok tongo. Hwnkhe amo kaisa imang nuktwi nuktwi omo hai abo try khaijak de wngkha. Ma, tei omo ni slai kuchuk kotor o post o thangsugwi phano kaisa sub inspector level o thangsugwi kha, omo no onek oko. Belai khwnathok sir, hwnkhe nwng chwngno jephuru police ni kok sakha ba ang swngna muchungo haino hai sir. Tabuk nongni police force ni je structure Tripura ni, mane chikon post ni simi se kotor post, abo chwngno sir khe sai khna rwdi. Puila khe to police o khe to joto kono, puila khe to constable, constable ni hoite age rok khe to habildar rok hin tongo. Borok khe to bila, tinta bila ko kuphur mano. Hwnkhe tabuk khe to omo hai recruitment to kwrwi hai phano, jara constable senior tongnai rokno, borokno no major hin romjago ta. Khe aboni pore khe to ASI, one star hinjago, one star with ribbon, omo khe ASI. Hwnkhe tar pore khe to sub inspector wngo, sub inspector ni pore khe to inspector, inspector ni pore khe to nwng promotion o thangkha hwnkhe bo hai khe bo direct bo thangmano DYSP rank o. Amo khe to three star o. Amo khe to nwng direct recruitment bo tongo, hai khe ba promotion ni hoite thangkha hwnkhe ba kisa logwi thango ta. Hwnkhe aroni hoite khe ba nwng additional rok wngo, hwnkhe to SP thangsogwi nai, senior SP rok wngwi nai, hwnkhe aboni khe ba AIG, hwnkhe DIG, aboni pore khe DG rok omo hai rok wng ta. Hwnkhe sir, ang keha question swngna muchungo tabuk je central level o je exam wngna IPS, abo bai state ni abo state o bo recruit wng bwlai na je IPS pass wngjak rok. Hwnkhe borokni khe bo post ni simi chengna. Actually borok jephuru IPS rokni exam suyo, borok kaisa cadre rok choice khaio, North East cadre rok, kwbangma cadre omo hai khe, hwnkhe Tripura cadre rok, omo hai rok hin tongo ta. Jehetu ang bo suya kho ba, ang omo rokni aswk siya. Mane bahai khe choice khai, kintu borok region choice khaio, Tripura cadre, eke ba omo hai. Borok IPS wng phano choice khai phaio ta. Aboni karon no chwng IPS jara nuknai, Tripura ni IPS rok baire rokni phaio ko chakri khai phaio. Hwnkhe borok provision, mane borok provision khai kha khe ba two star ni simi suru wngo. Two star hwnkhe ko jephuru three star wngnai borok SDP rok rijago ta. SDP ni hoite no borok ni suru wngo. Kintu borok ni recruitment is to become an SP. SP level, mane SP o perform khainani bagwi borok no experience rijago. Okay. Whereas chwng bo omo hai sub inspector rokbo chini bo 1 year of provisional life, chwng training paikha khe chini training 2 years ni bagwi wngo. Okay. Kaisa khe basic training je training center o je wngmani. Okay. Amoni hoi tei 1 year khe practical wngo. Okay. Hwnkhe o practical o bo kwbangma case no chwng ma khaio, full fledged sub inspector haino ma khaio. Okay, duty ma khaita. Duty ma khlaio, case bo ma swio. Okay. Including NDPS, narcotics rokni twi, Okay, okay. hwnkhe murder, rape case jotono ma khlaio. But only thing is that chwng aphuru amsuk chini bokhorok kaya hinwi Okay. bui chwngno wansugo ta. Okay. Mane chwng bul khai phano we are not responsible. Okay. Aphuru jora o khe. Aboni bagwi no cadet SI rok, she has probationer SI hinwi rok hinwi rwo ta. Okay. Training phuru khe CSI hinwi rwo. Cadet sub inspector. Hwnkhe training phuru khe probationer sub inspector. Hwnkhe probationer jehetu probationer o jekunu bul khai tong bo. Second chance tong ta. Bini map tongo. Mane o year, full 1 year bini bagwi map. Okay. Omo hai ta. Sir, belai khnathok ang nini nwng sama pore tei clear wngkha. Haiphano ang sir tei kisa clear wngna muchung kho ta. Tabuk nwng saichung star ni kok rok saka, ribbon rokni. Chwng borok khe difference nugo, mane post no naiwi ta. Sir, sana kisa je difference rok kisa minute minute je difference rok. Aborok khe sai khna rwdi sir. Bomong bai khe mane from the inspector bai. Tak chwng baksa nugo star kainwi rok, baksa nugo star kaisa. Haiphano star kaisa je bini sai superior abo hai rok nugo, mane post kotor rok. Mane confusion je tongmani sir kisa sai khna rwdi. Jephru bini shoulder o jephru ribbon tongnai. A ribbon tongkha khe non gazetted. Okay. Mane Tripura o kaisa jara inspector rank tongnai rok, borokno kaisa sudu mane level kuchuk khe khaika, buini state ni inspector haiya. Okay. Buini state ni khe three star with ribbon. Okay. Which means bo inspector no haiphano non gazetted. Okay. Buini states o khe. Okay. Whereas chini state o khe bo gazetted officer hinwi bono mane chini government no gosina kha ta. Okay. He is a gazetted officer. Ani bagwi no bini oro mane ribbon one star kuphur tongnai. Aboni loge mane kunu ko ribbon rok kwrwi ta. Okay. Bo khe gazetted. Okay. Buini state o khe three star with ribbon. Okay. Bo khe inspector no haiphano non gazetted. Chini Tripura o khe gazetted. Okay. Only because of gazetted and non gazetted. Okay. Amo simi se difference khaijago. Okay. Hwnkhe je officer ribbon kwrwi wngnai, bo mane gazetted no. Stars, shoulder o mungsa mungsa tongnai, ribbon jodi se kwrwi wngkha khe bo officer kotor. Mane gazetted wngkha ta. Correct. Omo hai ma uansuknai chwng. Ang poito khlai jara khwnai tongna bo tak tak clear wngkha na. Hwnkhe sir ang belai khwnathokjakha nini go explanation no. Hwnkhe ang sir tei sana muchung kha. Tabuk chwng society ni perspective tei ang sana muchung kha sir. Tabuk chini public rokni kaisa naharmung tong, police force ni proti ta, bongni phaisingo. Specially negative side ni bisingo. Khe nwng sir aboni twi kisa kok swngna kwchar di. Tangwi amtwi wngna. Hwnkhe mane borok siya phang tongo to, kaisa uansukma tam twi. Sir nwng kisa mano debunk khai di sir. Police rok khe to boi onek uansugo hamya, hamya side no bisi uansugo. Actually, tamo wngwi borokno bisi uansukjak hwnkhe borok sob somoi no lama digi ba duty o nukjago. Correct. Hwnkhe boi hamya bo uansukya je borok lama duty khlaio, omo duty khlaio. Borok kunu ya kunu ya tei onno kam kwrwi hai khe ba gari rok checking khai rang rok nanani, tisanani, omo hai rok hinwi uansugo. Borok actually uansukya je enforcement, rules and regulation enforcement khainani, mane police rok nokhor kha. Tamo hwnkhe ultimately duty o tongkha hwnkhe se jekunu spot o wngthung, bo thangwi immediate response rwi mano. Correct. Aboni bagwi maximum duty tongkha hwnkhe boi se office o tongo, police rok wngkha hwnkhe lama o. Anytime, any moment, lama o accident wng mano, hai khe ba blockade rok wng mano, aro immediate response ni bagwi. Aboni bagwi public ni oro je uansukmani, omo kubui no ono jaga, ono department bo amsugo kok wngya je, chwng khe to uniform ni bisingo tei uansukjago to dress bai, jekunu khai phano chwng dress o tongma bagwi chwngno khe bisi uansukjak dui kok wngo. Hwnkhe sir, ang amtwi uansugo ta sir, mane ang swngna muchung kha. Tabuk chini Indian citizen rok bo, ang kemno dus torna muchung ya phano, chini citizen bo kisa chwng law bai abide khaiya aswk. Chini Indian ni je, chini je, mane chini uansukma rok ta public ni kok samani. Chwng law abiding community kwlaiya. Indian rok to specially. Am bagwi boda police no borok kisa sajak enmity tong police ni against. Abo hai de ma tong sir. Tamle rules no follow khaina sa hamjakya Indian rok. Hingke jephuru nwng kaisa law ni, nwng to law enforcement kaisa force. Nwng jephuru rwphuru khe borok chajak wngo ta. Am bai de wngna sir nwng tamo. Ang bo mane ekdike to amo bo wngmano je borok no jabardasti khe fine rok tano. Hingke omo hai khaidi, omo hai khaidi. Kwbangma jora no enforcement ma khaio je chajakya kwlaima rok. Aboni bisingo tei personal grudges bo wngmano, waisa waisa borok mane deputation rogo wngkha hwnkhe ba daka chopi wnglaio, bujaklaio. Amoni teibo borok jolijak mano kwbangma deputation rogo, omo hai rogo. Boi tongo, tabukbo yakung kwbai wng tongnai tongo. Abo mane je jagao chwng use mild force ni bisingo no puila to start wngo, mane unlawful assembly rokno disperse khainani. Aroni bisingo tabukbo ani dol ni bisingo bo tongo. Koyek jona mane police rok bai khe lathi charge khai phuru bo kwlai sing thangkha hinwi. Okay. Hingke amo rok ni bisingo boi chajakya wng tongnai bo tongo. Law enforcement mane deputation rogo borokno kwbangma borok bai khe je babe handle khaio. Handle ma khai belai. Aboni bagwi bo borok kok mano. Hingke sir nang haino swngna muchungo sir, chwng tabuk nukjago sir chini society o. Chini public rok borok police no aswk tabuk poito chabai liya. Police ni sai bisi tabuk leaders rokno bisi poito chao, political figures rokno. Hingke jara actually jara chini society ni jara niyom kanun no narwknai rok hingke norok se. Hingke tabuk chwng je nukjakmani trust issue. Abono norna bagwi sir nwng tamo kok kwcharno muchung? Omo je o jagao kwlai chubajaknai police rokni haite romdi bini mobile kwmai thangkha na. Chwng immediately recover khaimaya phano chwng waisa waisa khe to 1 month phano nang thango aro jagao, hai khe 1 week bai phano man thango. Jara omo hai go rang bag rok kwmajaknai. Chwng YouTube rogo nuk tongo je handover khai phuru rogo. O borok rok khe mane police ni help manwi tei bo ko mane trust to kong ta. Correct. Hingke omo hai ni hoite no jekunu problem tongnai, a jora rogo tabuk police immediate action nanani bagwi sob jaga no ko wng tongo, initiative na tongo. Correct. Ani bagwi no mane public ni hoite mane police bai public bai khe trust tei kisa twi. Correct, correct. Bibinno awareness program ni hoite romdi Prayas hini kaisa oko police initiative nakha, public rok bai khe close interaction tongwi. Mane chini state ni ta na? State ni. Prayas hini kwbangma awareness program twi police public confidence teibo barinani bagwi, okay, crimes related reduce khainani bagwi. Correct. Hingke police no kirijagwi jekunu crime tongma bo sarak ya wngo borok. Abono main issue. Eko trust kwrwi bagwi sir. Trust kwrwini bagwi. Hingke aboni bagwi tamo je somoi chwng borok bai milai tongnai, borokni dukho kosto no bo chwngno saimanai, problem, crimes, correct, teibo kom khaimanai, hingke borok bo kirijago, aboni karone sarak ya wngo ta. Sir ni kokno ang bujikha, mane ang poito khlai jora nai tongnai borok bo bujikha na hinwi. Sir ang tabuk nokni samung tei swng siwano. Tabuk ang swngna muchungma khe tabuk chini society o je nukjakmani crime rok ta, aboni dike swngna muchung. Mane bini je procedure rok bahai, kaisa police case wngkha khe ta. Tak romni chwng nukjago narcotic ni twi, CD TD rok twi. Hingke tei kaisa nukjago domestic violence, nogo bihik bwsai phano walaikha, ari bai phano walaikha, ari rok bai. Hingke tei kaisa nukjago road accident wngma rok. Hingke third, fourth hingke nukjago chwng tabuk violence rok ta, mane ta crime rok ta, butharmani murder rok. O charta hai related case ni twi sa nwng sono khe sai khwnadi sir. Bahai khe deal khaijak? Crimes rok khe to romdi 7 years and above crimes kaisa hinwi tongo. Okay. Amo khe romdi rape, murder, omo rok khe to, Mane bongna bo sir wngkha ta, bongni punishment 7 years. Punishment, borokni punishment 7 years and above. Okay. Jodi se omo hingkha hingke direct case register tongo, cognizable case jehetu direct wngma bai. Direct case tongo, abo khetre o to. Tamo khe if mane register jodi se wngya khe to liability ma tongnai no. Correct. Chini police ni bisingo bo kwbangma branch tongo, police accountability hinwi. Oh. Hingke chwng responsible khlaio borokno. Hai se na. Jodi se omo hai gotona wng thangwi no tamo wngwi action kwrwi, police inactive. Okay. Kunu action najakya hinwi. Hingke chwng 7 years ni above hingke to automatic register wngo omo khe to. Okay. Punishment ko 7 years wngkha hwnkhe. Amoni jodi se kom wngkha hwnkhe ba preliminary in 15 days ni bagwi wngkha inquiry kaisa wngo ta. Amoni pore jodi se prima facie jodi mane ingredients, evidence jodi se tongkha hwnkhe ba, je inquiry khainai o officer kaisa report rio je o matter ni twi, o fact ni twi dorkar no case nanani. Hwnkhe case register wng thango. Hwnkhe FIR jodi se wngkha hwnkhe ba, cognizable case o khe to tamo wng, romdi ganja ni case o. Ganja manjakha, borok bo manjakha, next procedure tamo khai, chwng 24 hours ni bisingo to nearest magistrate court o rohoro, nearest court o. Okay, hai se na. 24 hours ni bisingo no rohoro, joto forwarding rok khai. Hwnkhe jodi se magistrate ko minimum quantity of narcotics substance bo matter khaio. Oh, hai se da. Oh. Hwnkhe romdi small quantity, intermediate quantity, commercial quantity hinwi in drugs. Drugs ma division tong toro bo na? Division bo tongo. Hwnkhe aro drugs ni bisingo bo kwbangma types of drugs tongo. Aro manufactured drugs hin tongo. Hwnkhe kwba cultivated ganja rok. Oro ta. Omo rok hin tongo ta. Okay, okay. Hwnkhe omo rok no jodi se commercial, jodi se quantity bo to 6 month to emne sohoje bail maya no. Oh, mane bail maya? Unbailable hai se for 6 months. Okay. Aboni pore khe to jodi se custodial trial wng thangkha khe ba bo mane jail o tongtwi tongtwi no bini case ni process suru wng sinai ta. Okay. Hai khe ba bo bail bo mano, bail man phano bo hajira ri ma tongnai. Hajira khe sara bo tamo every day da na every month? Once in a month hai khe ba twice in a month bo wngkha wngo. Okay, okay. Case kwtal kwtal rok khe ba twice in a month or 15 days after 14 days o. Okay, okay. O magistrate oka bini upor o wng tong da. Okay. Wng to court ni matter bla. Correct, correct. So hwnkhe to just investigation paikha, charge sheet rikha, aswk jora no chini kam. Okay. Hwnkhe evidence mani court thang sinai jana. Sakang khe to court, bo se wansuk sinai. Okay. Hwnkhe sorkar hai te prosecution rok tongo. Okay. Jara PP rok sorkari ni ukil rok hin je sinai. Okay. Public prosecutor. Emne sir, o je narcotic ni abo highest punishment tamo abo? Jodi manjak khe? Manjak khe to tongo, 7 years, 10 years no hai tong le. Okay, jail wngwi na. Ta to conviction wngko joto yago no Android rok tongo. A Android no nwng nainai mano. Okay. Tripura ni conviction rate in case of NDPS cases, rape cases. Ta kaham no da? Rate kaham no. Abo recently bo wngko wngkha. Gomati district o recently conviction wngkha kaisa NDPS case. Okay. Procedure lokma bagwi conviction rate kisa kom. Hai phano je saimiya je conviction wngya hinwi, punishment kwrwi hinwi, punishment bo nukjago. Hai se na. Recently Gomati o no ko wngkha, Gomati district o no. Ano bwswk year ni bo imprisonment wngkha? Omo bwswk years ni omo magistrate rok 7 to 10 years, but 7 years and above. Okay, okay. Amo to bo mo hai khe relax khayo ko khayo, omo magistrate ni upor o tongo. Ang obo conviction o ko manai nai tei waisa. Kirma sinja narcotic. Hwnkhe sir, next tak domestic violence hwnkhe bai khe deal khai? Domestic violence ni twi khe omo to jodi se criminal matter. Okay. Amo bo tei waisa criminal and civil hing tongo. Okay, ho, mane buma kaisa, buthama kaisa. Okay. Hwnkhe aro bo bulai toklai hwnkhe to chwng case nao. Okay. Hwnkhe bulai oi thik ase. Kisa misa kok rok banglaikha, borok no thang sungo, norok tamo wngwi omo hai wnglai. Okay. Sir, ang bo bai tongna muchungliya. Okay. Ang mane bihik bwsai ni kok ta. Bihik bwsai ni kok. Hwnkhe ang tongmaliya. Hai tongmaya hwnkhe tamo wngwi hamjaklai kaijaklai ba hinma sungo ta chwng khe. Hwnkhe borokni karon no tongo je kwbangma tabuk to nukjago. Nukjagwi tongo. Hwnkhe aboni pore khe to chwng borok bulai toklai bo kwrwi hwnkha khe chwng ultimately tamo suggestion ri hwnkha khe jodi se tongmaya hwnkhe ba norok legal babe no ma kaklainai. Correct. Hwnkhe nwng court o thangwi nwng family court rok hing tongo. Hwnkhe a family court o no thangwi divorce petition rok file ma khai sinai ta. Correct, correct. Hwnkhe jephuru murder rok wngkha hwnkhe la? Murder hwnkhe to 7 years ni above. Abo na? Direct, okay, case register wngkha na? Register wngkha. Okay, okay. Amo khe to cognizable offense direct o kong. Hwnkhe sir, tei kaisa swnam swnam tak road accident. Aborok di sir swnam khe sai khna bai process rok bahai. Road accident ni twi bo fatal non fatal accident wng thwiya bo tongo, accident wng thwinai bo tongo. Jodi se thwikha hwnkhe tabuk as far as new rules, jodi se thwi thangkha hwnkhe FSL team forensic jeta chwng hino, forensic experts rok. borok spot visit khai phaio. Okay. Mane teibo evidence collection khainani bagwi. Okay. Gari speed rok to chwng kebo bachai to nai tongya. Correct, correct. Bini skid mark lama rogo, amo rogo naijago ta. Okay. But above all, our first priority is je accident wngnai, injury wngnai, bo thwithung thangthung, bini mane hospital o twlangnani bagwi no chini police ni first responsibility. Correct. Bo thangkha hwnkhe bo thangkha. Aboni pore se je investigation tongmani. Hwnkhe investigation o khe to bini punishment tamo hwnkhe. Taroni masa borok thwi rwkha. Borok thwi thangkha. Go driver ni tamo punishment rok tong sa? Driver hwnkhe to punishment, driver ni punishment hwnkhe to tabuk je tabuk jora chwng nukmani 3 months, 4 months rok. Okay. Tamo hwnkhe bo uansugwi to bo butharya. Correct. Abo to accident, abo bagwi no accident hinjak. Abo no mane court bo emon je swnam kha je accident wngma bagwi no kok wngkha hinwi. Correct, because bo negligence ni karon no waisa waisu bo thik tong pho se wngkha lamani alkotra bisingma bagwi slip wngo. Tabuk o Bormura road rogo belai accident wngma khe mainly rainy season khe accident bango. Tamo khe o mane lamani karon no slippery rok wngo. Okay, hai se na. Hwnkhe brake rok bo brake thik mote oko wngya, turning rok wng thango, lunga rogo khiklaijak wng thango. Amoni oko wng ta. Hwnkhe sir, ang khe sana muchungma khe tabuk driver no je bula laimani. Accident hwnkhe o bunarokni je bunai, bongni against khe case rok wdang? Borok jodi se bukha hwnkhe case wngo. Okay. Tamo hwnkhe thik ase, kaisa incident to wng paikhano. Amo tei kaisa incident wngkha hwnkhe ba, aboni bagwi no chini police ni first priority khe borokno safe tonnani bagwi. Okay. Mane je accident driver rokno ta? Accident mane victim wngthong, accused wngthong. Okay, correct, correct. Mane kainwi no safe khai tonnani. Okay. Safe khai law and order rokbo properly khe maintain khainani omono ta. Sir, mane nongni je kono case o mane wngkha khe ekdom important na, tak tam sanai witness ekdom important hai se na sir? Witness important no. Boi onek jon o jaga o bejal khlaina muchungya. Nini nijeni elakani, chini bukung bara elaka wngthung, wansa rok wngthung, borok sabo ta, tamo wngwi ang o bejalo thangnai. Okay. Actually, chwng actually jara oko main, jodi se chwng nukha hwnkhe, nukha hi police ni bwskang phai samani chao. Tamo khe je manthai, je manthai bo compensation wngthung, je kunu wngthung, omo maya wng thango. Tamo hwnkhe proper witness kwrwi. Correct, correct. Aboni karono chwng onek somoyo ko chini policing o, chini investigation o chwng kosto wng ta. Hwnkhe boi scientific evidence amsuk ko kwrwi lama bolong rogo tamo tongnai ba, na aro camera tongo, CCTV tongo. Totally depends on witness. Witness. Borok je oko khaio, amono oko najago. Hwnkhe sir, tabuk tei kaisa swngsi, mane same crime ni twi ta. Tei kaisa tabuk jara corruption o jara crime khainai rok, buino fraud khainai rok, aborokni case rok khe bahai sir? Borokni bagwi actually big, big thokai rok ta, jara thokai rok, fraud khainai rok. Amo rok khe to cyber crime rok ni hoite no oko wngo. Cyber crime ni bagwi bo chini Tripura police o bo wngkha tini khe to 27 na? 28 khana, 28, tabuk to June. 28 June 2025 no Tripura o kaisa history wngnai. Okay. Cyber crime police station set up wngna thang tongo. Agartala o amo exactly location go AD Nagar hai khe ba o se jaga agi kwrwi diba sir Tripura? Age o cyber police station kwrwi kho. Omo no first time. Okay, okay. Cyber police station. Congratulations sir, nong department no congratulations. Sir, ang teisa basic swngna muchung do, tabuk chwng police o je kunu case puila rwna mano FIR hwno. Aboni importance rok chwngno khe sir sai khna rwla. Puila je complaint phaimani actually FIR khe kaisa separate copy no tongo. Okay. O FIR rok khe to separate copy je borok complaint rimani o FIR hinwi. Amo khe to chwng receive copy ri rohoro, amo khe to FIR ya. O, FIR hwnkhe FIR wngkha khe thana o kaisa separate je complaint rimani, amoni bade kaisa separate sheet mano. Okay, okay. Hwnkhe je complaint khainai, bo khe to free of cost no thana hoite no mario, je complainant no. Okay. Amo khe se FIR hinjago. Abo se actual FIR na? Actual FIR. Hwnkhe tabuk boi GD entry de khaina phai, omo de phaina phai, omo siya to boi. Hwnkhe hai phano chwng jehetu boi onek bujiya bo tongo, hai phano chwng receive khai GD entry rok khai rohor ta. Amo khe se je practical o je tabuk chwng khai tongo, hwnkhe jara chwng buji rio borok no je omo hai jodi se dorkar wngkha hwnkhe o thai sama hai. Cognizable wngkha hwnkhe ba chwng se borok no sao, "E, omo hai khe, omo hai khe swi di." Okay. Hwnkhe ba thana o swiyawi no borok mohori rokni oro swiwi twi phio ta. Okay, okay. Jodi se ko FIR, jodi se wngkha hwnkhe ba ingredients tongna nango. Okay. Cognizable offense tongna nango. Hwnkhe case rok wngkha hwnkhe separate kaisa paper tongo. Okay. Aro no saka o no FIR rok hin swijak tongo. Mane FIR khe sir abo sabo rwi man, samthani power abo, in charge. Abo khe to, abo khe to SHO hai khe ba OC ta. Okay. Bono ko FIR ni ko le register le bono. Sir, FIR kuni ko to tong, validity rok to tong? Validity, anytime nwng khai mano. Okay. Anytime rok, jamo age rok mane to crime wngmani kwngma leri phano da khai mano? Leri phano khai mano. Okay, okay. Tam leri phano khai mano, hai phano bo jaga bejal wngkha khe collection of evidence. Okay. Tabo accident wng paikha 1 year ago. Okay. Tabo ang bo jaga thangwi evidence mannai ba. Na a jaga o skid mark, o chakani tyre khe omo de. Wngkha sir, ang haino hai sajwkno kokno manjui sono muchungkha. Tak je police ni je GD entry phangthung, FIR phangthung. Tabo case register wngmani ta police hai ta. Abo bwswk important sir. Tamole chwng nukjago ang bo mane banking sector khai tong ba. Chwng bo kunu claim rok settle khai nangkha. Aboni insurance related rok. Jodi bo mana muchung khe bini police ni kaisa nango register case. Exactly. Plus nwng sir aboni twi sino khe sai khana bwswk important kaisa. General GD mane general diary. O general diary onek important kaisa boi, chwng police station o, thana o 24 ghonta no maintain chole tongo omo. Oh. Jekunu police officer bo tamo khlai, tamo khaiya, bini staff tamo, mane every activities of police station is recorded in that particular book. Okay. Hwnkhe o book ono, o book ni hoite no, mane chini duties rok bo wngo. Hwnkhe jodi se chwng court o kunu ya kunu warrant wngthung, raid wngthung, jekunu chwng baire thangmano oro pura A to Z maintain khaijago o. Okay. Hwnkhe mane court bo accept khaio o general diary, because it is there in the, mane chini o ko laws rogo bo tongo je police station will maintain general diary rok hinwi. Okay. Hwnkhe aro aboni bagwi no o general diary rok maintain khaijago every day. Phungni simi chingnai, phungni mane ekdom phung, romdi horni 12ta ni kisa lai kha khe. Okay. Horni 12ta, thik 12ta o GD boi close wngo. Okay, man full one day ta na? Full one day, 24 hours. Okay. Hwnkhe horni 12ta lai kha khe no tei kaisa kwtal. Tei kaisa mane next date ni GD 1 ni simi suru wngkha. Okay. Omo pura onek chini activities je police ni activities, hwnkhe baire ni bo je o kok wngmani, je kuno borok phai kwmamani, o kok wngmani, report wngmani, kaisa documents kwmamano, Correct. kaisa o kok, Mane jotono tongsinai. Jotono tongsinai oro. Okay. O record no maintain wngo ta. Okay. Police station kaisa. Hwnkhe FIR khe to nwng case rok jodi se wngkha hwnkhe se o FIR no rijago. But GD entry is for everyone, whoever needs. Okay. Jodi se nwng dorkar nang hwnkhe bono ko entry khai rijago ta. Hwnkhe sir, tabo accident wngwi borok thwikha. Aboni proof abo GD entry no da? Na bini alada proof da ro police station? GD bo thwikha hwnkhe to bini bagwi specific jodi se bo normal thwikha hwnkhe to UD case wng thango. Okay. UD case, GD reference to wngnai no. Okay. Je chwng khobor mankha, omo hai, omo hai borok thwikha hinwi. Correct. Aro GD reference ni o kono tongnai. Hwnkhe aroni bisingo bini bagwi specific case hai khe ba UD case wng ta. Okay. UD case mane unnatural death. Okay. Mane bo bura wngwi thwi maya. Kunu ya kunu wng thwikha ta. Okay. Romdi bithi cha bo thwi thangkha. Okay. Boi phasi cha bo thwinai tongo. Omo rok khe unnatural. Natural wng thwi maya ta. Correct, correct. Unnatural wngwi thwikha ta. Boi bithi chai bo thango. Thwi thangnai tongo. Correct. Hanging rok bo tongo. Correct, hwnkhe correct. Drowning bo tongo. Yes. Hwnkhe suicide attempt rok, suicide jara khai thanai omo ta. Suicide ba kwbangma suicide tongo. Correct. Hwnkhe sir, abono naino insurance rok bo rwtana hai sir. Tabuk UD case hwnkhe UD case. Okay. UD case jodi se wngkha hwnkhe ba postmortem rok tongnai. Correct. Hwnkhe postmortem rok hoite no kaisa insurance bini life o je insurance khaima tong, o borok insurance company rok kwrwi ri ta. Mane accident wngwi thwikya proof tabo. Norok rwkha hwnkhe proof wngkha. Accident wngkha hwnkhe ba case wngwi, wngkha bini FIR copy chwngno khe khaio. Okay. Chwngno ri rohornai ta bini insurance bagwi FIR copy tongnai, bini personal documents, death certificate, PM report, Okay. Insurance company no chwng police no initiative namwi, correct, enforcement agency no chwng joma rio ta. Legal service court o rikha hwnkhe borokno wngkha compensation mano. Correct, correct. Hwnkhe ang koina muchungo ta je nai tongnai rok. Mane norok jara insurance khaijak rok, special accident insurance. Norok ta korodi, he na sir? Police case, police o register man ta korodi. Jodi se, mane insurance o to nini personal insurance alada. Correct. Nini personal insurance khaijakma alada. Hwnkhe gari ni je insurance khaijakmani, aro hoi teibo claim mano. Correct. Aboni bagwi no chwng police rok lama kasoi nini insurance da tong. Tong hwnkhe ba kwrwi hwnkhe ba sir chwng to gorib rang rimani thik ase. Correct. Bono realization rinani bagwi, bono sirinani bagwi bwswk importance tong o Bini bagwi se sir hai na, bini bagwi se. Aboni bagwi chwng 500 taka rok. Man normal kwrwi wngkha pho se chwng jabardasti khe bono importance sirinani bagwi. Correct. Actually bo 500 taka bai bo kunu kunu wng thang khe bo 25 lakhs, 30 lakhs porjonto mano. Claim khai mane bo bo ma hai. Hwnkhe bo wngthung, hwnkhe jodi se o insurance party je, ang jodi se gari chalokha, ani insurance kwrwi. Mane ang gari chalogwi accident wng thangkha tei masa borok. Bono la ang bwswk ri mane ba 1 lakh, 2 lakh kosto khai. Kintu jodi se ani insurance tongkha hwnkhe, ani insurance ni hoite do bo mannai. Cover wngnai ta. Hwnkhe bo 25 lakhs, 30 lakhs, omo to chwng ri manglak. Sir, aborokno jara gari chalnai borok bujina nango ta sir, hai da? Aboni bisingo jodi se gari chaloknai bo chuak nungwi korok wng tongkha hwnkhe amo maya insurance tabuk kwtalo. Okay, okay. Hwnkhe jara thwinai bo, bo lama bini nogo thang tongma kwlaio, road crossing rogo. Okay. Amo chuak nungwi yang yang tongkha. Okay. Omo hai hwnkha hwnkhe thwikha hwnkhe jephru postmortem khainai chuak ni bahai bakhuk phaio ta. Okay. Aphuru khe no case reject nang da. Bini insurance rok amsuk maya ta. Okay. Jodi se bo manthai, amsuk manthai tongkha khe amsuk maya oi kisa phano o koknai ta. Okay. Belai khnathok, belai educational wngkha hai se sir. Sir, ang tei swngsi mano. Tak nongni police department no norok tai tam tam samung rok rwjak, mane tak law and order maintain khaimani. Exactly. Police actually sub inspector wngkha kaisa backbone of jekunu police o. Borok se backbone. Chini Tripura police wngthung, Assam police wngthung, sub inspector rok khe IO, investigating officers. Okay. Borok ni hoite no joto kam suru wngo. Okay. Hwnkhe chini soldier, mane state government ni soldier se chwng oko khaima tongo. Correct. Law and order maintaining, case investigation, prevention, detection. Prevention khe crime wngya ni swkang thangwi oko khainani bagwi prevent khainani. Mane bahai aborok sir? Amo rok khe jodi se no sir omo hai borok kuthum lai tongkha. Okay. Oro tini situation omo hai wngmano. Okay. Hwnkhe o inputs ni, intelligent inputs rok collection ni bisingo no, okay, immediately force deploy wng thang ta. Omo hoite police nukha hwnkhe jekunu incident wngthung gotona omo gotiya wng thango police force oko aro sogwi thangkha hwnkhe. Amo kaisa prevention. Sir, norok mane police rok bazar bazar rogo pok raid rwlai ta na sir? Bazar bazar. Okay. Amo khe to kwbangma raid bo rio. Raid hwnkha khe to kwbangma raid tongo. Okay. Anti liquor raid tongo. Okay. Drugs ni twi tongo. Okay. Amo ko wngkha ba, no anti liquor raid wngkha ba illegal chuak phalma rok. Okay. Amo rok no bo ma khaio. Okay. Tamo hwnkhe borok khe to license sara phalo. Correct. License sara, tax sara, to anyone and everyone. Bos 18 years ni below aro se swijak tongo. Borok no not for sale under 18 years rok. Haino. Borok khe to je rang mankha hwnkhe se paikha hwnkhe. Correct. Je borok no phalta. Hwnkhe borok khe to kunu oko amsuk jara license tongnai rok kheno borok bo kisa aware tongo. License kwrwi hwnkhe no rang mankha hwnkhe paikha ta. Hwnkhe amoni karone illegal hinjak ta omo rok no khe. Correct, correct. Borok khe follow khaiwi manwi rok phalo. Jekunu jinis to. Hwnkhe SDM ni hoite food department ni hoite raid rok khaijago. Aro khe expiry food rok phaljago. Okay, aborok khaio na? Amo khe to chwng to just, Okay. Enforcement alada food department, Correct, correct. SDM ni hoite. Correct. Manwi rok, jekunu manwi rok expiry date ni lai thangphano phaljago. Correct. Hwnkhe amo chini mane quality control maintain khaina bagwi da. Okay. Hwnkhe misti tisti dukan rogo bo chaphuru se kothokma. Kintu swnamma jaga le hygienic maintain wngya. Correct, correct. A jaga rok hwnkhe fine rok charge khaijago. Police no khaio. Police khaiya omo. Mane police no logi twi ta? Raid, okay, raid to chwngno ko pal rio borokno. Okay, okay. Police khe to overall se. Okay. Hwnkhe belai se nongni abo challenging plus interesting job ta. Police ni work khe omono kaisa mane challenging work, at the same time no tamo khaimaya tong joto jaga no. Mane power pura nong yago se. Power khe to joto jaga no. Amo bagwi no sajago je first power khe as per the mane law khe to president se po. Second khe prime minister, third khe governor of the state, fourth khe chief minister, fifth khe IO of the case, sub inspector rok. Okay. Borok ni khe to table of five number khlai tong. Amo khe to, because nwng, you have the power to arrest, you have the power to search and seize any articles, item, Contraband rok tongkha hwnkhe ta. Nwng nok rogo thangwi seize khai mano. Kwbangma ko mane power rijak power tongo plus sir nongni responsibility aswk tong ta. Responsibility amswk. Haphano nwng jekunu action khaitong, o action se nwng reason twi no nwng action ma khainai hai se. Okay. That means no one will question you. Correct, correct. Nini kam no bo kebo question khainani o kok glak ta. Sir nang haini swnam khe interesting ta. Tak nongni police force rok tam tam wngkok rok ma twi, ammunition rok ma twi, silai rok ta. Ammunition tabuk khe to omo region to region no differ khaio. Okay. Jehetu training o to kwbangma weapons no phwrwngjago. Phwrwngjago na? Habono chwng nijeni state o phaikha hwnkhe ba mane as per the ground situation and reality chwngno handle khaijak ta. Chini Tripura o to amswk enemy rok bo kwrwi kha. Correct, enemy mane ugroponthi wngthung, je wngthung ta, age rok khe to ekdom peak o tongmani. Correct. Tamo rok omo rok kwrwi hwnkhe dorkar bo nangya. Tamo khe tamo nang khe chwng officer to kolom bai diary se nango. Abo se tei powerful. Abo se tei o powerful weapon. Correct. Chwng tei investigation rok simi se khainani hwnkhe ba. Correct, correct. Aro ni bisingo jodi se nangkha hwnkhe ba, jodi se chwng horo thango, hwnkhe chini staff rok, TSR rok, borok slai rok twi ta. Okay. Emne sir norok revolver rok maya diba? Revolver rok issue tongo. Okay. Issue tong phano jehetu dorkar kwrwi hwnkhe ba. Correct. Election time rogo chwng, okay, chwng twiyo tei election time rogo aro khe sensitive kisa ko ba. Hwnkhe sir norok tak police force rok drone rok bo use khaisa Tripura o kha khaisa? Drone bo jaga o use khai hwnkhe chwng ao kaisa kaisa jaga o illegal cultivation of ganja, okay, cannabis rok tongo. Okay. O jaga rogo situation, ground situation volatile wngmano thangwi chwng nainani omo hai sujuk rok maya. Tamo khe poristiti naiwi omo hai ta. Okay, o okay. Jorao chwng kaisa jaga tongwi Correct, correct. khaijak ta, drone rok bai khe use khaijago. Correct, correct. Naijago, operation, landscape, Correct. abo mapping rok khai, raid rok rijak ta. Mane nwng ultimately intelligence norok collect khai ta, drone ni help bai. Abono khub kom no, tabuk bo aswk available wngya kho. Okay. Hwnkhe district rogo kaisa rok je tabuk swk jora ang nukmani kaisa rok no. Mane technology kwtal kho adapt wngya kho ta. Adapt wngya kho. Hwnkhe sir, ang abono thebai de sana muchungo ta sir, tabuk jora tei nini service life o nini amtwi kunu interesting phaikha, mane case wngya khe nini kaisa incident ta nwng nini samung khaitani o nwng chwngno share khaina muchung, abo hai tongkha khe chwngno share khaidi. Abo to everything no interesting, interesting cases. Abo no nijeni kosto no le pogwi thango. Okay. Romni tabuk salai kha khe no kaisa kaisa problem phainai, o phainai. O problem no solve khainani hwnkhe mane jaga to, mane place to place differ khaio crimes rok bo. Tabuk interesting crime mane romni fraud case rok bo phaio. Okay. Forgery documents, documents. Oh, tei phaio na? Documents rok romdi masa borok thwipai aboni pore documents rok swnamjak de wngo. Okay. Omo rok kaisa mane investigation rok omo rok wngo ta. Okay, okay. Kaisa case rok hwnkhe aboni bisingo sobcheye khe to UAPA, Unlawful Activities Prevention Act, omo khe to Arms Act bo kwlaio kaisa case o ang omo hai manmani. Kintu onek interesting. Mane sir, bo silai toni hai da, illegally? Unknown, ha? Illegally silai toni hai da? Illegally silai, hai phano arms ba, jekono arms borok nong mung kong khe arms wng jai diba. Chini borok rok ba, o koro. Yak bai swnamjak silai. Yak bai swnamjak rok, omo rok. Omo bai phano borok thwi man bla. Only legal person to hold guns is police. Tei kebo mane paramilitary borok joto police category o ta. Hwnkhe amoni bade tei borok rok kha khe to illegal se. Correct. Hwnkhe kaisa o case o mane kisa complex case ta. O complex case no mane nwng jodi se somoi riwi nini authority rok guide khai nwng kaisa success wngo ta. Nwng bahai khe crack khai mankha. Correct. Unknown caller se. Mane unknown o borok no si sijak ya ta. Rang rok demand khai omo hai khai omo hai wnglai mani. Mane sir, tabana bo goda blackmail khai hai ta. Blackmail omo hai system no je ano nwng rang amsuk ma rinai. Hai khe nai di, nwng o jaga o tong man glak rok hinwi. Nwng bo kaisa complain kaisa ano omo hai omo hai ano sikri tong ang tamo khainai. Thik ase, nwng case khai di, omo khai di hinwi chwng buddhi rima bai. O borok rok bo mane romjak kha. Romjagwi no chwng pura crack khai mankha ta o kono. Okay. O case no crack khai mankha omo hai ta. Amo amo tabuk kaisa kwtal kwtal case phaio, amo hai teno chwng teibo swrwngo hai se. Mane sir, tabuk even criminal rok bo teibo chalak wngkha ta. Je chalak. Okay. Okay. Teibo chalak. Norok to bungsai ek kadam age ma tongo ta norok. Ma tongo, hai phano chini oro emon je aswk technology ang nukjakya kho tabuk jora. Okay, okay. Mane hothat khe borokno track khainani omo rok ko PS level rogo kwrwi kho ta. Buisa rang sana muchung kha. Nong rom tei lie detector rok use da khai. Mane chengra saka amde hai rok, mantri rok kwrwi na police. Omo lie detector PS rogo ko kwrwi. Kwrwi na, okay. PS level rogo kwrwi ta. Okay, okay. Jara central agencies borok no oro tongo. Tongo na. Mane chengra saka manjaknai jat. Borok central ni oro tongo. Borok no all latest technology. Correct, correct. Ang bagwi no borok jikunu case rok solve khaina nangma khe bejal wngjak ya borok. Chwng to procedure rok kolong thango chini khe. Correct. Sir, belai khwnathok, abo ang belai swngkha, bai khe swngna muchungo, sir. Tabuk nwng police o tongwi, police force o tongwi, India ni phataro thangwi serve khainani kunu amtwi opportunity rok tong? India ni serve, jodi se selection wngkha khe, Okay. Jodi se selection wngkha khe bui onek jon baire bo thango. Mane baire thangwi bo baire thango. Tang khai borok, borok tong? Borok ko India ni baire jodi se thangkha hwnkhe tabuk o UN peacekeeping mission omo hai system o no. Oro bo tongo na police? Police rok thango Tripura ni bo. Okay. Recently ang tini KK Chakraborty sir hinwi tongo. Bo inspector no retire. Bo Tripura police no. Okay. Chakraborty, KK Chakraborty sir hinwi. Ang bo masa kama, bo masa tini no ang bini inspiration khlai phaimani. Okay. Je bo baire o tongwi pura one complete year tongwi ko kam mane Indian baire o na? India ni baire o. Okay. Big achievement na bo to state ni bagwi. State ni bagwi big achievement no. Tabuk bo retire thangkha, retire thangphano bo kwbangma involve tong ta. Involve wngwi ko investigation ro help khaio da. Bo CID o bo kam khaikha almost 8 years o khaikha hinwi. CID branch o bo. Mane bini vast experience tong ta. Police ni hoite no kwbangma no central agency o deputation o thang paio. Okay, jemon example? Example khe to nwng CID bo thang mano. Okay, man noro bo. NIA bo thang mano. Okay. Criteria rok omo amsuk ko ya. Nwng jodi se thana muchung khe nwng deputation rina di. Nwng selection khe nwng thang di. Mane potential tongo nwng thang mano ta je jaga phano. Thang mano. Okay. Ko sir, tei sam sumo tabuk nini embassy rok kwrwi da? Foreign country rok. O jaga bo da police ni borok deploy de? Police ni mane Mane diplomat ni logi rok ta romni jak India ni kwbangma embassy tong, kwbangma country o. O jaga rok police force da tong na paramilitary rok da tong? Aro khe to paramilitary tongo. Hai phano aro state ni police rok tongnai ta. Tongwi man ta. Okay, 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 okay. Mane local je embassy tongo. O jaga je local police station no ma tongnai no. Tamo khe police station kha kaisa area ni, Correct, correct, correct. Knowledge tongnai hinwi no romjago. Jodi se kunu wngkha hwnkhe ultimately local police station no liability tongo. Je kunu wng thang mano. Sir, haino ang tei swng sinai, nwng tabuk, sir, nwng tamo uansuk, mane tak Tripura ni, ya India ni, je tabuk police ni je setup, je law rok, rules rok, abono jodi chwng phatarni hasteni country bai compare khai khe, chini Indian ni je system bwswk kaham, jodi merit demerit kainwi tongkha sai mano, sir. Baire rok to ang amsuk baire rogo thangya ba. Okay, no issue. Baire rogo amsuk ko law to siya. Do baire phano sir, romni to chini state bai alka state rok phano. Kintu India ni law bo onek kaham no, je be chwng justice system rogo nukha. Okay. Onek somoi rego accused ni bagwi bo mane sufficient sujug rego. Okay. Je plead khainani bagwi sujug somoi. Somoi rima bisingtwi no ko investigation rok khai kaham khe ko judgment rok rimani ta. Correct. Hwnkhe romni chini state bai onno state naikha hwnkhe chwng baire rogo thangkha hwnkhe wngwi nugo. Bui khe to thik ase, officer rok lama tongya phano police rok tongkha khe no maintain law and order rok, mane free and traffic wngthung, je wngthung, omo no kaham khe maintain khai. Chini norok khe Tripura o de. Tripura khe kisa difference wngo. Mane law abiding citizen kom hai se. Omo haino. Okay. Chwng khe police rok khe to tamo hinwi sanai da chwng, traffic o bo ma tongo Tripura police o khe to. Correct. Traffic o tongnai se bo se investigation rok ma khlai maximum. Okay. Tripura police. Mane sir nwng tak dual samung tong ta yago hai se. Traffic police hin tongo, kintu city area o tongo ta borok khe. Okay. Hwnkhe nwng urban, mane rural area o to kwrwi ble. Hwnkhe aro nwng no, ano traffic wngkha, a jaga rok khe. Hai bono ono state o khe maximum borok khe officer khe to officer, traffic khe to traffic rule. Borok department alada alada tongma bagwi alada alada khe khailai ta. Correct, correct. Korok, Shillong rogo, Meghalaya rogo phano nugo omo to. Borok police wngkha khe to Borokni kam alada no. Jara lama tongnai rok khe traffic alada. Hwnkhe occasionally duty mani mo alada bepar. So maximum time phataro bo tongo, bisingo bo tongo. Ani bagwi chini kam teibo hectic wng thangta. Tripura o specially. Tripura o specially. Sir, ang ta kisa light khaina bai swng siwano. Chwng tabuk je depiction nugo, chwng cinema rogo nugo, tabuk mane media rogo je nukmani rok. Abo bai real o bwswk fair police ni profession ta. Chwng jemon film rogo nugo, Chulbul Pandey rok hwnwi, Dabangg movie rogo, kwbangma mane Hindi movies rogo. Hwnkhe jeba bwswk news rogo phunukjago, serial rogo phano ta police ni je character no ta, mane reality bai o je reel o je phunukmani bwswk fair sir nini Amo according to you? Investigation part rok khe to onek important se. Aroni je jekunu o ko wngkha, no CID rogo, ko rogo je phunukmani, omo onek mane kaham se, kaham se, investigation part rok no process rok no phunuk. Amo no same process no actually. Amsuk ko wngya je investigation part rok je phunukmani ta. Kaham no. Je movie rogo heroism khe phunukma rok khe ekdom nayok rok phunuknai mane abo real bai kunu mili da mili? Ang real bo police no boss ta, tei sabo le tong ba. I'm the road of the king. Borok no kota nijeni area o ba. Correct. Hwnkhe sir, tabuk ang nini personal tei swng siwano. Sir, nwng bai khe nini, mane nini je, nini personal life, family life, bai nini je professional life, nwng bai khe balance maintain khai? Firstly, tamo nini job ekdom tough. Very demanding tei se. Kubui no, kubui no. Amo khe to ang bo accept khaio je, mane onek hectic. Je nijeni family no pose somoi ri maya, kok salainani, time rinani, like mane nogo buphuru phainai. Kok se ri maya, kok se ri maya na. Kok se ri maya. Correct, correct. Nogo buphuru phainai, o kok se ri maya. Omo sungjak tei ang ma sao je nijeni kailebari o marriage o se onek mane cancel se wng thangkha mo marriage date se. Mane duty ni bagwi. Leave maya. Leave manmano, leave manmani bisingo kaisa mane incident wng thangkha. Ba political violence, omo hai law and order situation wng thangma bagwi mane a jorao no kailebari bo wng thangkha. Na, haiphano mane ani family emon je understanding ano. O dino mane just marriage dino no sokphaikha hinmano. Mane kaijakna bagwi. Kaijakna bagwi. Omo hai mane situation no face khaima paikha. Kunu preparation nai maliya ta. Kunu preparation nai maliya. Dress rok joto online o paijak. Ang uansuk tongmani je omo hai wngya khe to alternative no choice ma khainai no hinwi. Dress rok joto online bai no, omo bai no ma khaikha. Amsuk jora hectic. Mane kunu time rok ri maya. Aboni bisingo nini satisfaction boro tong. Nwng jephuru thik ase, kaisa borok nangma jorao nwng help khaimankha hwnkhe, ano kaisa satisfaction phaio ta. Ang tabuk bo o elaka o thangkha hwnkhe borok bai bo ma salaima jora bla. Je di norok bai omo hai omo hai khaima tongmani, ang ani nijeni o din ni bagwi ta, marriage ni bagwi. Borok ang thangkha hwnkhe, "Sir, nono ta chwng mui tong mano. Nini kailebari nwng ba chwng bai se bla." Tabuk mui tong manjak ta o jagani borok rok. Omo kaisa hectic, mane time ri maya, at the same time satisfaction when we can help someone. Public service no chwng khaima hwnkhe, mane ang khaima hwnkhe ang specially ang feel wngo ta omo hai. Belai inspiring tei powerful. Hwnkhe sir, ang haino swngmani tei kaisa. Tabuk nongni je job nwng san sakha, nong oro to sacrifice belai se tong. Chwng nugo kunu occasion, public occasion, puja wngthwng, festival wngthwng, kunu celebration wngthwng, sob somoi norok khe duty o mang. Duty o mang. Norok bo to borok, nong bo family tongo, chwrai rok tongo, borok bo expect khaina. Expect khaio. Hwnkhe ang sana muchungma khe, ang personally tang believe khaio, police force rok, they deserve respect hai si. Tamle norok je sacrifice khai tongo. Police force plus bini family bo, borok respect deserve khaio, obo hai ma tongo ang. Khe sir, nwng aboni tei kisa kok sana khe sai mano. Chwng to omo hai no je bui khe to a jorao se tongthoknani nijeni family members bai chwng a muchung phano omo hai je profession wngma bagwi chwng somoi rok ri maliya family rokno, hai phano family rok onek bujio. Omo rokno mui tong mankha hwnkhe ba tamo khainai, ono dino to sob somoi o date rokno se lai se chwng so jora mario. Family twi khe to onek emotional rok no phaio. Jora jora omo hai kalaima bagwi ta. Hai phano buini problem rok no bujikha hwnkhe borok ni problem se chini problem sai teibo toro hinwi ma uansugo ta. Tamo hwnkhe chwng borok bai riwi thik ase kaisa good moment o se spend khainani. Correct. Jodi se ko problem kha hwnkhe family problem aphuru khe to chwng jekhe phano phai paio. Correct, correct. Hwnkhe hai khe ba ko public service no chwng maximum interest mani. Omo hai kheno chwng training o phai mano. Correct. Mane we are meant to be robust. Okay. Omo hai khe se satung watwi hinwi. Emotionally strong na. Emotionally, physically joto strong na no, mentally. Okay. Emon aboni bagwi no satung watwi hinwi borok no jara police o hapnai o korok no training o omo hai kheno training khaima phaio. Correct, correct. Je situation no mane nwng jodi se omo hai rok no control khaimaya hwnkhe negative side ma wansugo. Bini oro hamya. Slai rok joto ni yago no issued weapons tongo. Bo jodi se control khaimaya hwnkhe o weapon rok no bo use khaimano. Tei kaisa ko, correct, tei kaisa life no danger wngkha. Mane frustration o phai ta. Frustration phai kha hwnkhe. Aro bisingo bahai khe control khainai. All mane learning starts from the training. Sir ni, mane sir ni nam sa no add kaisa nang muchungkha. Sir nwng je saka, mane discipline ni kok rok. Ang sana muchungma khe khoroksa, jodi khoroksa kaham police officer, wngya khe police force o bo jodi sebok wngna hwnkha khe, tam tam character rok tongna nang, nwng uansuk sir? Mane faithful to the service wngna nango, dedicated and honest. Bo to joto profession no nango. Joto profession no khaina nango. Aboni bisingo nwng mane all time ready tongna nango hai se. Tamo hwnkhe nwng duty paikha hinwi hap thangphuru bo a jora o gotona wng thangkha khe nwngno sajak hwnkhe aro nwng joliwi kok wng thangmano. Correct. Faithfulness khe nwng je duty rijakmani omo to ma khainai no. Aroni bisingo nwng all time ready. Hwnkha hwnkhe se nwng jekunu somoi nini senior sanai nwng aro jaga thangmani. Correct. Khe bo nono mane kaham hinwi ta. Aroni bisingo no nwng hiya phano nwng ma uansuknai je ani responsibility no omo hinwi. Okay. Abo manpower to sai lab kwrwi omo to. Hwnkhe aroni bisingo no nwng adjust khai wngkha ma tongnai ta. Hwnkhe sir, abaini tei step saimano muchungo do. Hwnkhe tabuk khoroksa police officer, wngya khe police force o chakri khainai. Bongni normal day bahai wngna. Mane romdi, bong day to day, mane normal day bahai khe choli. Jemon tabuk master chakri khainai, bo khe school o thango master, tuition, school o phwrwngo chwrairok tei nogo phirok phai phiro. Keno ba police rokni khe normal day bahai abo sono sir. Amo actually timing khetre to duty ni bagwi to monotonous no. Bui hai. Kintu chini khe master rok khe to same student. Correct. Repeat, borok repeat, borok ni same student malai tongo bar bar. Correct. Chwng khe tongma ya. Chini duty tongma no alada borok bai. Different categories, different mane caste wngmano, different uko wngmano, tribes wngmano. Borok bai deal ma khaio ta chwng khe. Chini everyday tongo no, hai phano chwng shift o change wngo. Morning shift, okay, afternoon shift, night shift ni tongo ta. Hwnkhe je duty kwlaio, a jorao nwng law and order no maintain khai naima tongo ta. Okay. Chwng khe to kwbangma o jorao PS area ni bisingo no je jagao thangna muchungo aro thangmano. Okay. Enquiry tongkha khe enquiry thango ta. Okay. Omo khe to chini daily, day to day duty. Correct, correct. Vehicle checking, tamo wngwi vehicle checking ma khlai. Boi onek complain phaio. Bike kwma kha, omo kwma kha. Correct. Omo hwnkhe no boi khogwi tibinai bo phaio. Aro rogo manjago. Correct. Aboni karon no mane police ni main duty bike vehicle checking rok rijak kha tabuk. Recover of stolen bikes rok oko, correct, manna bagwi, recovery ni bagwi sikok mangkhok rok belai bangma bagwi, correct, omo hai ta. Correct. Sir, ang haino site sana muchung kha. Tabuk nwng uansuk naikhe wngkha ta. Nwng jodi, nwng tabuk police department jodi habya hwnkhe, nwng tabuk non second chance rwkha ta kongko, nwng tamo khaikha mo? Jodi se second chance rijak hwnkhe, ang kunu jagao kaisa mane temporary income ni bagwi bo from the tuition rok khai bo tongkha mo. Okay. Mane nwng education se important. Correct. Nwng chakri mana nangya. Correct. Education jodi se tongkha khe nwng mane thwi tongna ko wngya ta. Correct. Mane nwng income khaimani hai se. Correct. Tuition khai bo nwng income khaimani. Tuition jodi se o kong khe ba nwng bebsa ni jaga jomi nwng tongkha khe ba, correct, aro plantation of farming rogo nwng engage khaimano nini jora rok. Aboni bagwi no education se main important. Hwnkhe nwng chakri man, manya omo ulo ni kok. Hwnkhe nwng education tongkha khe nini je education no kwbangma field o nwng use khaimano. Hwnkhe sir no ang haino koi phinai. Chwngno painai digini phaikha ba. Ang tabuk nono sir koinai ta. Nwng chini nai tongnai rokno. Especially Tiprasa, chini audience to Tiprasa no. Nwng bongbai sir kok kwchar di sir. Mane chwng bahai khe tongna nang rules rokni twi rogo. Tai chini society ni bagwi message sir nwng kisa yaphar di. Thik ase. Kaisa life ro stages hin tongo. Chwrai rokni stage, childhood, tei khe bo adulthood, hwnkhe adulthood hwnkhe kaijakma jora, hwnkhe bura wngwi kwthangma jora. Actually, chini je, mane je stage o tongo chwng, o stage ni importance no realize ma khainai. Correct. Chwng chwrai wngkha khe chini chwrai ni tamo daitto ba? Thwngnani. Thwngnani. Curiosity. Curiosity, hwnkhe bo school hapnani, porinani jora. Hwnkhe no porinani hwnkhe main focus ma nini studies no. Thing games nini thwngnani je omo tongnai no. Amo jodi se wngya hwnkhe nwng sorirok thik tongglak, healthy wngglak. Aroni bisingo nwng porinani no main priority ma rwnai. Hwnkhe nwng jodi se poriyawi nwng oro buino chwng tabukni oko trends rogo nugo mobile tobile rok twi aroni bisingo drugs trugs rok nok bara rogo chalaiwi manjakma nugo. Police rok bai raid khaijakmani. Omo kunu mane omo actually kaham ya omorok. Omo chaya no. Aro amorokno tamo wngwi chwng waisa waisu ma phunuk, phunukya wng phano media ni karone, jate chwng omo hamya jinis no hamya no hinwi no naiwi tong hwnkhe amo karon chwng stages of life chini importance ma khainai o jora pherogwi phaiglak. Kubui. Aboni bagwi o student life o khe chwng kaham khe ma porinai. Hwnkhe student rok bo nugo chwng to police lama chwng nokhor kha hwnkhe no sabo sabo bike twi, sabo sabo bike twi ya. Bo stage ni category bomo hai bike twi, omo chwng nugwi tongo. Hwnkhe nwng 10 pass wngkha khe se buma bupha chwngno demand khai phio bike rinani bagwi. O bike bo 2.5 lakhs rok. Correct, belai costly. Belai costly. Hwnkhe 2.5 lakh rok bo, bomo hai bike rikha. Plus sir, maintenance bo tongo. School thangnani hin sao borok. College thangnani hinwi. Hwnkhe school college thangnani bagwi amswk dami bike de nang ba. Simple bike phano pai rimani le. Wngya khe gari reserve nadi, wngya khe gari reserve nadi, aswk rang bai ya le gari reserve. Nwng tabuk news o no nuk tongo je youngsters rok bike accident wngwi bahai khe. Tamo khe o bike rok khe to racing bike. Borok khe to tonglak. Hwnkhe tabuk lama rok bo highway wng tongo. Aroni bisingo aro limit tongo 70 speed, borok 90, 100 rok chaloknai. Kubui. Hwnkhe aroni bagwi onek careful wngna nangnai buma bupha chwngo. Hwnkhe bwsarokno kaham khe bujuri, mane sob somoi jodi se control khaimaya wngkha hwnkhe jara kisa mane okra chakra rokno borokno oko khairidi, advice ridi. Hai khe ba chwng to school rokno kwbangma school o no thang tongwi o. Mane omo hai awareness program rinani bagwi. Bad effects of drugs rok twi. Dorkar nangkha hwnkhe thana rogo bo twlangwi je nwng officer rok bai swinai, borok bai kok salai ridi. Tabukni police officer rok onek close no. Tamo hwnkhe age rogo se bui police no hwnkhe kirio. Tabuk hwnkha khe new way of outlook. Police no tei kaisa mane new perception wngkha. Kaini bagwi bibinno prayas rok thaising sama hai para para thangwi bujok rio. Close relation, borokni problem, bwsa bwtwini problem, amorokno jate borok free khe samanna bagwi omo hai rok wngkha omo ta. Hwnkhe jodi se borok kaham khe tongkha hwnkhe se buma buphasongni ba satisfaction tongnai bla. Aboni pore wngkha hwnkhe college o thangkha hwnkhe to thik ase, tei kisa torkha hwnkhe, mane college paikha hwnkhe bo maturity wng thango. Bini uansukmung bo, tabuk ani boyos bo amswk wng tongkha. Tabuk chakri takri rok borok bo income ma nai ta. Income ma khaisinai, income khai khe hwnkhe wng glak hinwi omo hai rok uansugo ta. Hwnkhe amoni swkang le borok uansukya, tabuk ani time tabuk enjoyment bagwi. Bike nawi oko gurewi yang yang, yang khe kunu income kwrwi. Bo amo swkhe to kiriwi no ani bwsa poriya wng thanai, omo hai thanai hino. Kunu omo hai ya. Jodi se borok bike rok san tongkha hwnkhe, thik ase nwng pori paigradi. Nwng pori pai nwng tamo na ang ri rwano. Omo kaisa borokno, borokni bwkha bo jate thuya de omo hai. Mane kok ri ma tongnai ta. Hwnkhe jara okra chakra borokno khe to, borokno bo ma sao to, hwnkhe borokni bising bo influence wng tongo. Mane extra affairs marital mo, omo onek oko children rokni bagwi mane effect wngo. Bihik bwsai se borok se thik kwrwi. Belai sitra ta. Tabuk to chwng omo hai masa, masa ko bwsai tei masa bihik no kharwi thangkha. Omo hai rok khe Omo regular tabuk. Plus nungo bura rok chuwak nungo, tas tongo. Tas tongo. Amo bo bwsa bwtwi rokni bwskango, bazar rogo. Je mansak jodi se omo hai tongkha hwnkhe ba nearest police station o norok sadi chwng raid khaio romo. Romo na? Okay. Omo rok gambling o kobla. Okay. Rang bai je thwngmani omo joto gambling o phaio. Hwnkhe o gambling rogo chini Tripura Gambling Act tongo. A section o no borok no khaijago. Borokni bumungo case tei prosecution report thangta. Mai. Jodi se borok guardian rok thik kwrwi wngkha hwnkhe, omo guarantee no je bwsa bwtwi rok thik wng-glak. Ultimately borok no guardian, jara guardian borok no thik ma tongnai. Borok thik tongkha hwnkhe se bwsa bwtwi rok mane kaham khe borok bo uansuk ta je ani ma bo aswk saktharwi tongkha hwnkhe ang bo saktharwi no ma tongnai hinwi. Ani bagwi drugs ni bagwi awai ma tongnai. Cyber crime, mobile tobile tongnai rok unnecessary apps rogo ta hapdi. Tamo khe apps ni hoite se bisi maximum fraud rogo, website rogo. Ani bagwi tabuk call khaikha hwnkhe, ko RBI ni hoite kaisa korok rijak ya diba advertisement rok. Amoni karone tabuk cyber crime bangma bagwi, ani bagwi omo hai rok ko awareness create khainani bagwi government ni hoite omo rok rijak ta. No, amoni twi drugs ni twi, hwnkhe cyber crime rok ni twi omo maximum aware ma tongnai. Tamo khe drugs tabuk chwng joto commonly nwng ang joto police ni bagwi hin uansuk tongkha hwnkhe wngya. Public rok bo ma phainai. Jodi se omo hai tabuk control khaimaya hwnkhe in next few years chini mane bwsa bwtwi rok to joto involve wngnai no. Tamo khe jara tabuk years o tongnai to bura wngwi thang painai. Generation to pura nosto wng painai. Aboni karone tabuk society o khe drugs no maximum ko effect khai tong ta. Chini young generation, chini sikla sikla rokno, sikla sikli rokno ta. Sir ni kok khwnai ang belai kha swrangkha tei tongthokha. Sir no ang last request khainai, specially chini Bru community, Bru dophani, nini dophani, nini community ni borok ni bagwi nwng kisa kok kwchardi, nini mani kok bai kok kwchardi sir. Khakchangha joto bo podcast o nai tongnai rokno. Aini mung khe Rajendra Reang, ang khe Gonda Twisani, aro no hoite, aro no pore phaiha, pore mani pore khe 2020 o khe bo chakri maya, ta o Tripura Police no chakri khe tongo. Jara nai tongnai bo podcast o, bon boye ang kok chai muchungo. Jara sikla, mane lekha pora pai tongnai rok, bon boye ang sanchumo khe, no je poremo, pore tongma abo kaham kheno poreya aswk jora college tolege paikha hinkhe, no sori rokno thik khe tingdi, norok imang je imang chwrai pho imang nuk phainimo, a mono thwi hani norok kosto khedi. Hinkhe se kosto le joto, joto bisingno kosto tongo, abo kosto wngphuo khe siyok himo khe nwng jephuo muhasuk chini mane somajo nwng je muhasuk porikha wngpho je wngpho nwng pass khe chakri maya aphuru se nini kosto no siyo. Abo joto chakri maya borok rok bo kosto khe-o. Aro bisingo nwng kaham khe nini imangno mane supungya hani imang nuk tongnai, kosto khe tongnai lekha porimani bisingo tongmung chamungno kaham khe tongnai. Nwng jodi se chakri maya, ang are wng thaha, ang thaha wngkha bai, wngkha bai thaha hinkhe le nwng mane kunu jagao sukya abo kok se. Bami hinkhe chakri maima pho sohojwi maya, nwng kosto khemo tongha hinkhe mainai. Aro bisingo houhgra jagra jara tongnai rokno borokno sob somoi mane man sonman ri tongnai, tongmung kaham khe tongnai, hinkhe se nwng chakri maya pho mane je kam nwng khenchimo keha somajni wngkukyo o hamkole borok kaham se hinya nwng mane nwng chakri maya pho beng nono respect khenma onek borok tongnai. No aro field o khe nwng party o pho hapmaio, politician pho wngmaio. Correct. Nini ma kaham tongna hwnkhe nini tongmung kaham tongna nai. Nini mane tongmungni bisingtwi no nini mane mai sanai abono Future Kaulam pho thik tong nanai, character rok pho thik tong nanai. Belai. Nwng jodi se aborok tongkha hinkhe nwng mane muha ya muha nini boye Ishwar uansuk tongma tongo na. Kubui. Jodi se nwng Ishwar o tongkha hinkhe se Ishwar no nwng kriye tongma borok, abo borok wngkhe se nwng chakri mai pho mane hamya manwi lama o thangya abo kok. Correct. Nwng romdi kwbangma police officer wngthung, bank civil o chakri khainai rok pho wngthung, mami chwng rang puisa kho bai lub ye, lub o klai thang. Morally strong ya. Morally. Ishwar no jodi se kri tongnai borok wngkha hinkhe, bong abo de khe ma kam jibono tangya. Correct. Wngkhe bong Ishwar no krinai. Khe ang bo je dormo pho khidi, mane a dormo no kaham khe mani tongkha hinkhe, abo borok le mane keha bini mane lama, bini langma kwthar wngye mane bwskango thangmung nangkhe. Jodi se body rok kwrwi hwnkhe bini tongmung pho hamya wngnai. Bung bobiswt o mane kaya ye nukhung kha cha thang pho. Mane nukhung bai pho kaham khe, nukborok bai pho kaham khe tonglai maya wngnai. Mami khe tongmung se hamya. Kubui. Hwnkhe being jodi se chwng somaj, chini somajo no chwng nuk tong. Jodi se being body khe wng tong hwnkhe, nwng abo kok, abo dikhin mano le swngma kok ya le. Hamya manwi no le ta swng di. Correct. Kaham manwi no se nwng sob somoi swng di. Kaham khe se nwng jodi se mane nwng lama kwthar wng tong ha, nwng ma khe nai, nwng siya jodi se wng tong ha hwnkhe, nwng jara nini mane sakni borokni bisingo borok, Correct. Lekha pora porai tongnai rok, kusu kusu level o, ai khe ba chakri khai tongnai rok, borok no thangwi swngdi, ata ang le akhe akhe se wng tong ha, twi di thang khe, twi di pore khe, Correct. Ano lama bre khe saye ano bujaima, sa ano buddhi rok rigra di. Hwnkhe se borok bo nono buddhi rok rinai. Mane English kok bai khe, jodi se mane, if you thirst, you will look for a water. Nwng jodi se twi kang ha hwnkhe se nwng twi no rwtuk thanai. Correct. Nini jodi se nwng mane mchumo imang no nwng jodi se jot sob somoi nwng imang no tong hwnkhe se abo imang no nwng brekhe supoknai, abo le nwng no lama rwtuk thanai. Correct. Abo boye jara police o hani hing tongnai rok no pho, borok pho sob somoi no mane physically fit tongdi, mentally fit tongdi, Ishwar no kriye tongdi. Hwnkhe nwng keha kaham officer wngya nwng mane nijeni society somaj o nwng bacha mainai. Hai khe kok thaiha thainwi bini bwskango bacha hwnkhe bini no hamya chongnai. Correct. Bo officer le bodei se wng tongmle. Correct. Aro khe nijeni mane mung pho thangnai naki. Ang bo ye chwrai phansing thik khe tong hwnkhe se khwnang chakri rok mai pho kaham khe tong maio. Ono jara nai tongnai body khe ma rok no kaham manwi no swngma khe nai di. Podcast ni bisingo wngthung, motivational channel wngthung. Correct. Abo rok no pho nai di. Hwnkhe je somoi no depression o wng tongo, motivation rok khe borok thino no motivation mainai. Correct. Nwng bini bwskango thangwi nwng samaya wng tong hwnkhe ba motivational videos YouTube rok pho nai di. Correct. Hwnkhe self motivation aro bisingo wngnai. Abono ani kok thaiha thainwi sani muchungmo. Jotono hambai. Belai kha, belai belai powerful kok saka nwng. Belai belai nangmani kok saka. Ang sir no belai hambai yapharo. Sir, thangte thangte last question no swngsinai, nini thani ang swngsinai. Nwng ano phaiwi nwng bahai ma tongkha, sir, nini feedback kisa. Puila khe to ang puila ni simi no call khaijakmani no jora ri manliya. Aboni bisingo to tini puila phaiwi mic ni bwskango, camera ni bwskango onek bwkha rok kolijak. Tamo hinkhe omo hai experience ani life o se maya kho. Omo no first time. Jodi se kaham wngkha khe ba bwskango teibo malainai. Sure, kintu sure. Experience omo no first time onek mane ang amsuk kaham hinwi uansuk maliya, ang nije no wngkha uansuk maya wng tongkha. Belai kaham khe saka nwng hai se. Hwnkhe sir no ang phaima bagwi belai belai hambai yapharo. Hwnkhe chwng future o sure malainai. Nono to ang agini simi sino, nwng ano sino ba. Hwnkhe ang tini belai khe belai khe happy wngkha hai se, ang nono tini mannai. Hwnkhe sir no ang haino hambai yapharo, sir aro mwthak lai sio na. Hambai ano o podcast o ringmani bagwi. Hambai sir. Hambai ani khajani takhuk tai bukhuk songno paiphlaiya paiphlaiya kha bai hambai yapharo. Tamo hwnmale norok paithak jora o episodes bai kwrwng tongmani bagwi, plus ano taswk tabukswk jora hamjakma rwi tongmani bagwi. Ao ang poito khlaio norok tini ni o episodes, o special episodes ni through twi norok kha bacha khna hwnwi, motivation man khna hwnwi, plus kwbangma swrwngmung bo swrwngwi tlang khna hwnwi. Chini Sir Rajendra Reang ni story, bini baithangni story belai khe belai khe inspirational. Chwng swrwngthai kwlaio, tei chwng chini life o bo apply khaina kwlaio bini je advice rokno. Hwnkhe abo hai kheno phainai hati barogo bo ang chaitoknai, ang tei chaitogwi bo tongo. Abo haino kwtal kwtal chini bisingo je star, je hero rok, je kwtal kwtal kaham kaham je borok rokno ang twi phainani try khainai, kwtal kwtal topic je cherjaya topic aborokno ang chernani try khainai, phainai hati barokni, phainai thinangni episode rokni bisingtwi. Hwnkhe norok abo hai kheno ano hamjakma phwrwi tongdi. Tai ang thangte thangte kokno sanai, let's listen, learn and grow together. Hambai.